Lub plhu kws muaj lub plaav tshauv ntau ntau, plaav tshauv ntau, lub tiaj nws kua roj kua qas neeg qas tsawv no ces yog koj tsis siv tshuaj ces ntxuav tsis los huv li na cov phooj ywg na. Ces kuv lub tshuaj ntxuav muag no ces kuv yeej siv nraim na na yom. Tam sim ces kuv lub plhu mus ua hauj lwm ces lub plhu lub cov nyias cib muag zeeg li no ces kuv muab ntxuav ib sab tsis ntxuav ib sab rau peb sawv daws saib kam nyam tias kuv lub tshuaj ntxuav muag nws ntxuav los huv li cas no na. Tam sim no ces kuv tab tom ntxuav sab no, sab tod ces kuv tsis ntxuav na yom, es kuv muab coj lus muab ntxuav tag txhuam tag li no ces koj muab lub tshuaj no coj tus kaug no coj lus txhuam ib lwm thoob plaws koj tej no ces lub tus kaug txhuam no ces txhuam qhov plaub kom thiaj li txhua, thiaj li mus tob rau hauv cov qhov plaub ces haj li huv tau zoo. Ces kuv muab daim ntaub mos mos no coj lus so na yom, so zog li no xwb no na, so zog li no. Ces so tag nrho ces huv huv li no lawm, ces tam sim nkag qhov muag lawm thiab ces muab daim ntaub coj lus so ob peb lwm ob peb lwm lub qhov muag, thaum no muaj ntsim tsawv thiab cov phooj ywg, ntsim qhov muag tsawv thiab na. Ces tam sim no ces kuv dua muab so rau sab tom tsis yoom tshuaj tsis yuav tshuaj no na, ntxuav so sab tom no. Thaum peb so sab tom no ces nws kuj huv tsis zoo ib yam li sab tom no na yom, txawm ci ci nplag ne yom, ci nplag li no. Ces so ib yam yam tab sis nws ci nplag li no ces kuv rau hlo ntxuav sab tom no na, rau hlo muab tshuaj ntxuav sab tom no seb thaum peb ntxuav tag nrho ces zoo li cas na yom. Rau hlo ntxuav sab tom no thiab rau hlo ntxuav thoob plaws yus lub plhu ib lwm no na. Ntxuav thoob plaws yus lub ob sab ob sab ib lwm no no tag nrho, yaum dej seb huv ib yam los tsis huv na yom. Thaum no ces ntxuav txhuam tag tshuaj, koj muab txhuam tag li no ces koj muab lub tus kaug no coj lus txhuam ib lwm no thoob plaws tej qhov, vim cov qhov yus ntiv tes txhuam tsis tau qhov tob qhov ntav ces tus kaug tshuaj no ces thiaj li txhuam tau qhov tob qhov ntav na cov phooj ywg na. Ces thaum no kuv muab txhuam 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 tag li no ces kuv mam yaug dej lawm, mam muab yaug dej. Thaum muab yaug dej ntshab dej txag txag li no tag nrho ces mam li rov qab muab daim ntaub mos mos coj lus so ib lwm qhuav qhawv thiab na cov phooj ywg na. So ib lwm qhuav qhawv, yog koj xav kom zoo nkauj no ces koj yuav tsum siv me ntsis sij hawm coj lus tu koj tus kheej thiab cov phooj ywg. Ib sij hawm ib sij huam no ces yus yuav tsum tau tu yus tus kheej me ntsis thiab na. Koj tsis txhob tias tsis tu koj tus kheej li no na yom. Ces tam sim no kuv tu kuv tus kheej los ib lawm na, es leej twg xav tau hu rau kuv saib los kuv mam xa rau nej os. Li ntawd peb mam sib ntsib dua na.